Merhaba herkese. Bugün elf makyajı yapacağım. Öncelikle cildimi nemlendiriyorum. Diaderma'nın nemlendirici kremi ile. İyice dağıttıktan sonra Blistex'in bu dudak koruyucu kreminden sürüyorum dudaklarıma. Sonra Farmacy'nin BB kremini süngerime biraz alıyorum. Ondan sonra beyaz yüz boyasıyla bu Farmacy'nin BB kremini karıştırarak cildime uygulayacağım. Çünkü tenimden daha açık bir renk ten olsun istiyorum yüzümde ve parlak görünsün istiyorum. Düz bir fırçayla uyguladıktan sonra devam edeceğim makyajıma. Sonrasında Revide Loop'un toz bir highlighter'ı var. Rose rengi. Birazcık cildimin üzerine geçiyorum. Zaten bu toz parçaları yapışıyor hemen. Ondan sonrasında süngerle bunları fixliyorum cildime. Evet. Sonra Essence'in highlighter paletindeki yine rose görünümlü bir highlighter'ı tüm cildime yediriyorum. Çünkü ultra bir aydınlık istiyorum cildimde. Kaşlarımı taramadan devam edemeyeceğim makyaja. Taradıktan sonra alnımın orta kısmına kafamda tasarladığım bir üçgen çizimi var. Onu yapıyorum. Aynısını çeneme de yapacağım az sonra. Gümüş ve altın renkleri kullanacağım bu üçgende. Kenar köşelere kahverengi geçerek daha derinlik sağlamasını istiyorum. Mavinin birçok tonunu kullandım. Evet, şimdi boyut veriyorum üçgen detayına. Böyle Amazon ormanlarında kraliçe olan bir elf kızı hayal ettim. Onun üzerine bu makyajı yaptım. Hani normal bir elf tabii ki böyle gözükmez. Benimki daha böyle abartılı Amazon tipli bir elf oldu. Ben bu görünümü yapmak istedim. Sonuçtan da memnun kaldım. Sonra alnımın iki tarafını da böyle oval çizgiler çizdim. Yarım daire çizdim. Onları yine tenimle kaynaştırmak için kontür yaptım biraz altlarına. Sonra bu kontür paletindeki kontür rengiyle biraz daha yoğunlaştırıyorum o görüntüyü. Parlaklık veriyorum. Çeşitli göz kalemleri kullandım. Çok fazla göz kalemi kullandım bu videoda aslında. Hepsi de çok işime yaradı. Biraz cildimi ısıtıyorum. Sonra iki şakaklarıma yine yarım daire şeklinde çizgiler çekiyorum. Ondan sonra bir paletten güzel böyle yeşilli kahveli bir renk vardı. Onunla gölge yaptım yanaklarıma. Yine arada düzeltmeler yapıyorum. Göz altlarımı iyice kapatacağım. Kapatıcıyı bol kullanıyorum o yüzden. Essence'in kapatıcısını kullanıyorum yine. Süngerle iyice dağıtıyorum. Ondan sonra yanaklarımın altına birkaç tane daire çizeceğim. Evet. Biraz karışık gidiyor makyajımız ama şu anda da farımı yapıyorum mesela. Ama işte bir yeri yapıp diğeri görüp tamamlayıp ondan sonra diğerine geçmek bana her zaman daha kolay geliyor. Gözümün dış köşelerine kahverengi far sürdüm. İç köşelerine ise böyle hologramlı yeşil mavi yansımalı bir renk sürdüm. Bayağı kaşlarıma kadar götürdüm çünkü bir Amazon görüntüsü istiyoruz. Ondan sonra Essence'in transparan pudrasıyla göz altımı ve yanaklarımı baking yapmak için pudraladım. Bayağı bir süre bekleteceğim. Evet, şu anda da iyice farları birbirine karıştırıyorum. Bayağı kaşlarıma kadar uyguladım bu hologramlı renkleri. Göz altıma da aynı farlardan geçtim. Çok az bir miktarda.
Ondan sonra göz içime beyaz kalem çektim. Sonra transparan pudraların sabitlendiğini düşünüyorum artık ve onları süpürdüm. Burnumu kontürlüyorum şimdi ve burun ucumu ve çenemi. Bu kontür paletini tekrar alıyorum ve kontür rengiyle gıdımı, boyun bölgemi biraz koyulaştırıyorum. Sonra yanağıma çizdiğim bu yuvarlak dairelerin daha belirgin olması için kahverengiyle geçiyorum. Üzerine süngerle pres yapıyorum. Tenime iyi işlesin, otursun diye. Evet, yine kontür fırçamla şakaklarımı yine daha belirginleştiriyorum. Fotoğraflarda kendime bakmam gerekiyor çünkü nasıl devam edeceğimi oradan anlayabiliyorum. Essence'nin highlighter paletini aldım. Bu sefer daha sarı bir renkle kontür değil, aydınlatılması gereken yerleri aydınlatıyorum şu anda. Ve kaş altlarımı, göz içlerimi aydınlatıyorum. Yani normalde nereleri aydınlatıyorsam oraları daha fazla miktarda uygulayarak yapıyorum. Göz kapağımda kullandığım o yeşil fardan üst dudağımın orta kısmına ve üst kısma, burnuma doğru biraz sürdüm. Sonra çok doğal tonlu pembe bir renk rujla hafif dudaklarımdan geçtim. Tekrar presledim dağınık bir fırçayla. Tekrar üstüne bir gloss sürdüm, yine presledim. Ondan sonra alt dudağıma 3 tane çizgi yapmayı amaçlıyorum mavi ve beyaz kalemle. Kaşlarımın üstüne de 2'şer tane yarım daire çizeceğim. İlk başta açık mavi renk kalemle deniyorum. Ondan sonra daha koyuya geçiyorum. Daha simli, glitterli bir kalemle. Evet, şimdi çenemdeki üçgeni çizmeye geldi sıra. Yine kahverengiyle başlıyorum. Tenimi oturtmak için fırça yardımıyla gölgelendirme yapıyorum. Evet, yine süngerle presledikten sonra içini boyamaya geçeceğim. Yine mavi simli kalemle boyamaya geçiyorum. Yine dağınık kıllı bir fırçayla bunu iyice yediriyorum o bölgeye. Evet, gold karışımlı bir kalemle biraz boyut vermeye çalışıyorum bu üçgen detaylara. Kaş altlarıma da bu renkten geçeceğim yine. Bir fırça yardımıyla dağıtıyorum biraz. Yine dudağımın üzerini belirginleştirmek için aynı kalemle devam ediyorum. Evet, dudağımın üstü biraz zor renk aldı çünkü bunlar göz kalemi olduğu için dudağıma olmadı. En sonunda en açık maviyle yapabildim. Kaşlarımı boyayayım derken bir bulaşma oldu ama neyse ki temizledim. Şimdi kaşlarımı sabitliyorum. İyice yine yukarı dikmeye çalışacağım. Sonra ince uçlu bir rimelle göz altlarımı rimelliyorum. Göz altımdaki kirpikleri. Kaşlarımı tarıyorum. Evet, sıra kirpiklerimi taramakta. Kirpiklerim ipek kirpik olduğu için far tozu kalıyor ama tarayarak geçecek. O şekilde tarıyorum. Kafamdaki üçgen detayıyla tekrar uğraşıyorum ve highlighter'a biraz daha buluyorum kendimi. Ondan sonra yine gözümün üzerine çizdiğim çizgilerin üzerine yine daireler çizip etrafını kahverengiyle geçiyorum. Evet ve makyajım bitti. Şimdi aksesuarları takalım. Elf kulaklarımı takıyorum. Elf kulaklarım normalde ten rengiydi ama ben onları biraz gümüş spreyle boyadım. Ondan sonra elf tacım var. Onu da takınca her şey tamamlanıyor. Evet, makyajım bitmiş hali bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Teşekkürler, hoşçakalın.